Riria ngavana ari Kioi, na aijanire barabara igwitwa Aruka Road, MCA yetu natere. Na aijanite milioni 1. Alafu Itumbi Mathawe, aijana milioni 1, MCA yetu natere. Alafu kwina barabara Endima, aijana milioni 1. Nio eta atia? Na rio acoka ata? Twacoka twaitia nture nting'ira iru igwitwa Kathera. Na tractor iria utumwa kuo cieja kwinja barabara iu. Mheshimiwa ikiendelea, neetire arenga tractor iriku? So, ende baatu ka tukwona atiri, ngavana nakwenda kureta maendeleo, atikwona na arakureterwa, baatu no gautangirwa ni MCA. Twina antu baina thina muno, ngavana enda kwija utethia ati atangirwa nuu? Ni MCA. So, ka tukwenda kuua ruari baatwi, malalamishi yetu niyo yau, na iyakinyire ngavana, na baatwi yamukinyira, twina uma ngavana akeeja nturene na akeendelea na baatwi. Ukeja kwigua yontu twita ngavana ikaba kwa kuthukia, mwikwaria indi. Nkiuga, ibwega nontu bwombitira malalamishi yenu, ka bwatumira the right channel, bwina ntumwa ngavana itibati gwita kiri ungi, ibati kwija ki uni, na u bwathithia buri unkinyithiria ntumwa ngahakikisha gukinya ki ngavana mbere Jumatano, na ripoti ira ampa, nkamireta. Ngahakikisha ngukinya ki munene na ripoti ira nkanenkerwa, no mwanka iye ki babu na iye through atongeria benu. Na idea u bwathithia ni sawa, ja kwendi kwi makosa yayo, mantu kinya Raila ati ku demonstrate. Muntu ora akenda kuthithia, no bwe abaterie kuthithia, uti muntu ubati umwiria, na antu batibati kuthurana. Tukwenda kuromba ngavana, baatwi atwitikirie tumutare atugwatirire iti kia MCA tariki 22 mweri juu, Jumamosi iria ingi, iria tariki 22. Baatwi nio twatirima nau. Kiego Iuru, na Nting'irai, na Ntobocio Riti, na Makiri, twinthe twine twije tucemania au ofisine ngavana, tuthuranie saini cietu, baatwi twikie kwa IEBC, twewe ntuku ya utarana tutare MCA ungi. Abako gikwa kironda kiria kia Nkui, neetire na aratiania baturaa na muntu witwa Mpuru. Mpuru endi naringirwe ni Gachagua imucia mami, nwene endi nibwe untu tukua baatu tumundraft, na ara kiarene, mama neetwarani nwe direct turitanirie ngui na kenda tumea gwita.